Trust the process. Nou frer ek ser a viv ere. Trust the process. Sesel, Sesel, Sesel nasyon. Trust the process. Sesel. 50 an pase, nou pti nasyon zil ti fyerman zwenn sa gran fanmir bann nasyon endepandan. Ler pavyon desann avan, mon ti dan gard SSU. Mon ti fer dril sa lepok. Ler pavyon monte, pavyon desann. Sa zour nou ti fer en dril pa koze. Mon pa konnen si dimoun i konnen sa, en dril pa napa konmann. En demi syek pli tar, Seselwa sorti partou dan tou distrik e tou zenerasyon ti reyini pour selebre sa letap ekstraordiner. Nou zibile lor. Sesel antye, bann batiman, Seselwa e Victoria ti'n abiye dan losean ble, zonn, rouz, blan, ver. Depi devwalman lorloz ziska lazwa lo figir sa zenn garson dezabilite ki pour premye fwa in kapab temwanny pour li menm ler lesyel ti eklere avek fe dartifis, okour sa 13 prosen minit, nou revizit bann moman for sa selebrasyon istorik e ekout lavwa sa pep ki'n fer sa levennman enn memorab. Pe enport si ou regard li atraver lizye politik ouswa sivik, mesaz laniverser 50 an Sesel, se ki responsabilite sa prosen 50 an ki pou vini i reste lo zepol sak Seselwa. Malgre ki lopozisyon in boykot nou selebrasyon e anvoy plizyer mesaz pour dir Seselwa pa desann, me okontrer pa sa ki'n vwar. Bokou dimoun ti'n vini, ti'n ralye. Sa dan li menm i en mesaz tre for e kler ki lafors Sesel i dan son pep. Seselwa, Seselwa. Depi son linogirasyon an 1903, lorloz in travers sak zenerasyon lavi Seselwa. 123 an, lorloz in debout fyerman la dan leker Victoria. In vwar zenerasyon apre zenerasyon vini e ale. Pour en moman, annou reflesir e regard en moniman ki'n trankilman temwanny devlopman, sanzman e pasaz letan, sak letap listwar Sesel. Lorloz i en moniman ki'n byen ganny apresye par nou pep e osi par bokou viziter. Devwalman sa proze i annan en sinifikasyon spesyal ozordi, espesyalman akoz Sesel pe selebre son 50 an lendepandans, en moman inoubliyab dan listwar nou pei. I fer nou rapel kote nou sorti e ki distans nou'n arive dan devlopman nou pei. Seselwa, Seselwa. Selebrasyon 50 an ti fer mwan fyer. Nou tou ansanm, nou ti koste, me selman ler nou pe gete, sa pei i apel pour nou tou. Nou bezwen koste ansanm pour nou selebre nou selebrasyon 50 an. 50 an i en letap enportan e memorab e i fer nou rapel ki sak zenerasyon i annan en responsabilite pour kontribye pozitivman dan lavenir Sesel. Konman ansenyan, pour mwan, patriyotizm, i pa zis dir nou kontan nou pei, i pa zis dir, i pa zis pour nou flot nou paviyon o anler, i pa zis osi pour nou debout fyer pour sant nou imn nasyonal, me i osi pour nou annan nou bann zanfan ki ganny konfye a nou a ker, annan lanmour, annan konpasyon pour sa bann zanfan ki dan nou ker, e ki nou edik zot, zot osi, pour zot vin bann bon sitwayen pour demen, edik zot pour zot annan lanmour pour zot pei, pour zot annan sa responsabilite pour zot protez lanvironnman e patrimwann nou pei. E malgre nou annan bann responsabilite diferan, be nou tou nou pe servi menm nasyon, menm pei, menm patri. Endepandans sa ve dir ki mwan ek mon pei, nou kapab pran desizyon dan nou prop lanmen. Dan mon 68 an ki mon annan, mon'n war en kantite devlopman ki'n arive dan Sesel pandan sa 50 an. En kantite. E sa ki mon ti a swete, ki sa bann zenerasyon dan lavenir i kontinyen konstri Sesel, i kontinyen a bati nou pei, e nou kontinyen ini antre nou. Toudilon bann selebrasyon, nou zibile lor, en mesaz ki'n kontinyelman ganny repete, se lavenir Sesel i apartyen a lazenes. Nou'n erit en zoli pei, E dezormen, i nou responsabilite pour protez li e ede devlop li. Mon fyer listwar Sesel e mon osi tre antouzyastik e eksite pour lavenir. Petet enn bann pli gran mesaz ki'n sorti for dan sa selebrasyon 50 an, se lanfaz lo patriyotizm. Atraver pei, nou sitwayen pa'n zis koz lo selebre nou lendepandans, me osi lo zot responsabilite pour pran swen avek nou pei, pour protez nou lanvironnman, pour respekte nou prosen e pour kontinyen kontribye pozitivman dan devlopman nasyonal. Mon mesaz pour bann zenn, listwar Sesel i pour nou tou. Nou etidye li, nou debat lo la, e apre nou retir bann leson. Nou laniverser 50 an i fer nou reflesir lo nou lorizin e ki direksyon nou swete pran. Pe enport nou lopinyon, nou tou nou benefisye ler Sesel i reisi. Seselwa, Seselwa. Ozordi, inovasyon pa limite zis dan bann landrwa laboratwar e dan sant resers. Ozordi, inovasyon i dan bokou lantrepriz ki servi, adapte transformasyon nimerik. Sak agrikilter ki adopte bann teknik modern pour kiltiv bann prodwi agrikol, sak zenn antreprener ki devlop en nouvo solisyon, e sak sitwayen ki oze pans diferaman. Prezans sa kantite biznes e legzibit kot Expo in demontre ki Sesel i pare pour anbras lavenir. Atraver sa legzibisyon, nou'n vwar kreativite, nou'n vwar rezilyans e osi lanbisyon pep Seselwa. Nou'n vwar biznes pe adapte avek bokou nouvo larealite. Nou'n vwar antreprener ki'n idantifye nouvo loportinite, fason fer keksoz. Nou'n vwar solisyon ki kapab ranforsi nou lekonomi, amelyor lavi nou popilasyon. En seremoni senbolik kot bann Seselwa ki zot osi ti pe selebre zot 50yenm laniverser, ti koup en gato. Apre ti osi moman pour onor de vedet dan lanmizik Sesel ki'n toulezan, pandan sa bann dernyen 50 an, zot sanson lo premye zour lendepandans in rezonnen partou atraver Sesel. Expo, nou konnen ti feature bann live entertainment, lakwizin tradisyonnel, legzibisyon agrikol, demonstrasyon teknolozi, aktivite lafanmir, bann display kiltirel e biznes. Tou sa in anmenn ansanm tou sekter nou sosyete dan en vre selebrasyon linite nasyonal. Seselwa, Seselwa. Avek en lespri patriyotizm, linite, lafyerte nasyonal, de milye Seselwa ti ranpli Stad Linite pour selebre nou 50 an lendepandans. Mon pa'n la pour mon temwanny premye zour lendepandans Sesel, me selman mon fyer pour form parti sa group ki ti pe fer adaptasyon pour rakont listwar Sesel ki'n arive pandan sa 50 an pase. Ti en moman ki ti inoubliyab, e ozordi mon santi ki mon en zenn ki pe form parti sa listwar Sesel. Mon proud, mon war mwan osi konman Seselwa form parti sa selebrasyon akoz mon war tou son lanpler, deor, latmosfer, andan, e dimoun ti dan en lanbyans ekstraordiner. Ler ti dan semen, ti napa ta dimoun, zis get sa lannen, dimoun pa ganny plas dan sa gro stadium ki annan. Mon ti a kontan, a sa pwen, remersye gouvernman pour fer sa lazournen nasyonal, enkli nou lazournen Konstitisyon, enn ki tre memorab e enn ki pep Seselwa, mon krwar, pa pou oubliy zanmen. Osi felisit e remersye Prezidan pour son lentere spesyal, son lentere personnel ki'n mete dan lorganizasyon nou 50yenm laniverser lendepandans. En kantite zefor par deryer rido ki Prezidan in fer. Sanpyon, napa enn ankor. Tou dimoun i dir ou zanmen zot in ganny en selebrasyon koumsa. Me mon ti anvi desann anvil, mon ser, mon pa kapab, mon malad. Zenou pa bon, koman pou al danse? Selebrasyon i fantastik, byen, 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 kantite. Mon pa ti ekspekte ti pou koumsa. Wa, mwan, yer mon war lo televizyon, be si mon ti al anvil, kekfwa mon ti a war plis ki sa. Be sa ki mon war, korek. Non, be parski enpresyonman sa prezidan ki zot in met avek, koman i apele sa, drone. Wa, be zanmen mon deza war sa, mwan. Be sa i fantastik, normal, wi. Toudilon bann selebrasyon, en mesaz for e kler in resorti. Lenportans prezerv linite nasyonal anmezir ki nou kontinyen envestir dan fitir zenerasyon. Ansanm, pep Seselwa in selebre 50 an lendepandans avek lafyerte dan zot leker, ini dan nou bann aksyon e avek lespwar pour zenerasyon lavenir. Dan listwar, bann pei ki'n ariv alaoter, se bann ki'n ini dan zot vizyon ek zot bi. Progre pa'n zanmen realizasyon zis en dirizan. In sorti dan zefor kolektif sitwayen ki krwar dan zot desten komen. Ozordi, plis ki zanmen, nou bezwen anbras linite konman fondasyon pour devlop nou pei, ranforsi nou lekonomi e lev nou sosyete. Divizyon i fer nou feb, linite i miltipliy nou lafors. Linite pa vedir tou dimoun parey. I vedir respekte diferans pandan ki nou konsantre lo bann lobzektif komen, prosperite, lazistis e dinyite pour tou dimoun. Devlopman pa ganny mezire zis par larises, me par loportinite. Akse a bon ledikasyon pour sak sitwayen. Travay ki annan dinyite e sans pour dream big. Kan nou kas baryer inegalite e ankouraz enklizyon, nou asire ki progre i ganny partaze e reste dirab. Progre pa en rev ki lwen, se en responsabilite ki a nou laporte ozordi. Ini dan vizyon, nou kapab batir en pei kot prosperite i partaze, dinyite i ganny respekte e loportinite i an abondans. Konman en pep, nou bezwen aprann depas politik negativite, kot serten politisyen dezespere pe rod relevans apre zot letan pouvwar in fini. Zot rikord i marke par bann dega e mank responsabilite ki'n arive anba zot gouvernman. Olye les sa bann dimoun distrer nou avek retorik divizyon e mansonz e kalomni, nou devret konsantre lo sa ki vreman enportan: konstrir en lavenir baze lo linite, progre ek responsabilite. Pei pa pou ganny met otaz par bann ki konn zis zot benefis personnel. Vre dirizan i pa ganny mezire par lafason ki zot tay deryer o pouvwar, me par lafason ki zot servi lepep avek lentegrite ek vizyon. Kan nou depas sa tapaz politik ki'n fini fel, nou kapab met nou lenerzi lo sa ki vreman konte: ranforsi nou lekonomi, lev nou sosyete e asir loportinite ek progre pour tou nou sitwayen. Trust the process, nou frer ek ser a viv ere. Trust the process, en sel Sesel, en sel nasyon. Trust the process.